Izibongo zikaSomtsewu kaSonzica, Sir Theophilus Shepstone. Ithole lensizwa lakaSonzica ekade liwaginqa amanye amathole uMphumuza abantu amaphika ophumuza umswazi kaNdungunya emphumuza kuMpande kaSenzangakhona ophumuza isigqoza ngokuphumuza uMonase kaMntungwa umhlophe wakithi wasethawini eMgungundlovu owafika nemikhumbi emibili ohlambe izandla zomele emadodeni zomela kungoza kaludaba zomela kumfulathelwa kaludaba zomela kutetelegu umntaka nobanda zomela kunomsimekwana umntaka mcoseli zomela kumzimba umntaka dibinyika zomela kumahlanya kamabhoyi zomela kuzashuke umntaka mbeswa kumazinyana obezalwa ngusombuzi nakomanyusi obezalwa ngusigobe nakojojo obezalwa ngusotshokoyi nakumahoyiza obezalwa ngumlando nakusobhuza obezalwa ngumyoli nakumanxele obezalwa ngumzila. Unkomo zidlelene nekafake kaNgqungqushe ngasemampondweni zadla nakazikagambushe zadla nakazikamadonela obamhlophe umandandazilazana obenganyanga umbuzo wemfula kanti uyayibuzisa ngokubuza umsunduze wazi enza ngabomu ebuza umlalazi ewazi ezenzisa enza ngabomu ngobe inkosi wabuza umkhomazi ewazi ezenzisa enza ngabomu ngobe inkosi wabiza umzimkhulu ewazi ezenzisa enza ngabomu ngobe inkosi umlamlankunzi olamlela umshukangubo akwamemela obhukuda kwesinengwenya ingwenya ingamudli idla amagwebe ensila umaqhamisela kabuyi uba washona ngesikhala esasho umnqetho kakhondlo umhlophe wakithi ethawini eMgungundlovu uyahlasela izulu liyaduma udla izinkomo nezawosidoyi umntakabaleni wadla izinkomo zawo umatshana obezalwa ngumondisa wadla izinkomo zawo langalibaleli obesawa ngumthimkhulu wadla izinkomo zawo umnyamana obesalwa ngqengeleli kwathe gacetshwayo umntakampande wayisibekela ukhozi lwakithi lumazipho obelubala amadoda ngoba lubalucetshwayo kwampande lwamthatha ngamazipho lwamphonsa phesheya eNgilane lwamudla lwamyekelela lwabuye lwamkhafula uphondo lukabhejane umashiqela walucija ulwandle lungacijile bathi baboshwa nguwe nkosi engathi bazibopha bona athi ayibanyathele ngeenyawo indlovu umhlophe wakithi ondlebe ikhanye ilanga umbebe kamama hamba simuke wena uphethe obayeda abaningi oze nenkumande inkumande yayinomaya wasemangwaneni okuba bazubhidla obesalwa ngonyama babazudumisa obezalwa ngumvenya kwababazufodo ezalwa ngunombewu kwabazumbazwana ebezalwa ngunondaba kwababazusiyengele bezalwa nguyihlandlo kwabalokhikho ezalwa ngunonsinga kwababazungangezwa ezalwa ngusambela kwababazukaduphi ezalwa ngumazocwana kwababazungoza ezalwa nguludaba wathi ngiyakubeka uyinduna yami kubabazulugaju obesalwa ngumatomela kubabazuphakade obesalwa ngumacingwane kwababazuzikhali obesalwa ngumatiwana.